Bego poille welcome Dine Live-ot. Ecche ama loge age CRDO President Dangu Mohendra Chakma. Sir, tore je RGU-t invite gocchon as a panelist Changmattun. Professor Nani Bade je Changma ugure ekko boi lekke, se boibo officially launch guribatte. Iyen Changmatte ekkan proud moment. Hintu aro dega jiye des, AAPSU-e moddedi jenei programot interrupt gocchegoi. Sene Changma public-kuni, general public-kuni ekka bari briefly guri sunibar sadon, janibar sadon. Siyen abar ekka hoi dile gom obo. Bekkunore juju, paturu turu. Thank you, Dine Live, more je invite goccho. Te indeed, amatten goda Changma jattotten Arunachalot iyen huji bebar je Itanagarottun Rajiv Gandhi University-tun tara ikko Chakmare seminar-ot discussion-otten ahban gocchon. Te seminar-an suru obar akkedi book launch elo. Actually, te boibo hoyekjone bodoi no dego, hoyekjone dei paro. From India to India, The Chakmas and Hajongs of Arunachal Pradesh. Ei boibo te launch guri tha hocche. Te seminar-an elode afternoon session-ot. Te first speaker ijebe mui elung, CRDO president ijebe. Te se akkedi, obar akkedi, hoyekjon AAPSU po jeinei jei program-an interrupt gocchon doi. Te amare tara respectfully garit do tuli don doi, escort gocchon. Rajiv Gandhi University being the organizer, tarayo escort gocchon. Tar pore AAPSU bo uniyo gome dale respectfully amare garit tuli don doi. Te issue gan mainly hodo gele je politicize oye hombe ai. Karon je je manuchun invite gocchon, se loge AAPSU-r Vice President Nabam Gandhi-o elo. Tar pore aro onyo onyo hoyekko tarar je CBOs elak, se CBOs-or torobottun-o manuj elak. Te senetten mui mone no gorong, mane, AAPSU-re bili information de no jai, ba tara hobor no pan, huddur sotto, huddur mitte. Te judi hobor no pedo, te Vice President Nabam Gandhi hitten elo siyot, se question-an udi. Te iyen jehetu ekkan university torobottun gora oye, goda pittimit judi manobor hono ekkan somossa, gombhir somossa judi dega dede oi, university-t research goron, laboratory-t experiment goron, jen gelle barot corona oinei university lab-ot experiment gocchon, vaccine hi hoide innovate gocchon, create gocchon, te siyane hi hoide goda jattor, humanity-r je ekkan goda jattor je impact olun, se vaccine-an tara produce gocchon. Te thik todrup judi somajor ekkan problem thaide oi, jen Arunachalot bishesh guri ikkunu Chakma Hajong problem an het bojor dhuri nei soler, hono solution nei. Government-e Setong Sena Committee establish gocche, hono bej phol dega no jai. Joint High Power Committee, tar pore Chakma Hajong representative, aro hi hoide AAPSU, aro state government gora oye. Se akke yo coordination committee ba sedokke committee bana oye, hintu hono bej fruitful dega no jai. Te senetten ei je university initiative an mui mone gorong biret positive aro ekkan dangor impactful exercise elo, karon iyot hodo gele Jarjum Ete, jibere nahi Mother of Arunachal hon, te bari respectable, tare respect goron. Bamang Tago, jibe nahi State Human Rights Commission-or member, te panel speaker ijebe elo. Professor Nanibat, je nahi ei boibo legode 10 bojor song research gocche, study gocche. Te edikke position-ot age, jiyottun nahi dono side Chakma Hajong problem study gocche atto 10 bojor. Tar pore te hi hoide ikko indigenous local ijebe AAPSU-r hi hoide member elo, se poredi te AAPSU-r advisor elo. Te senetten te edikke position-ot je nahi dono side-tan dekke, murobottun e side-to hi dekke, indi side-to hi dekke, dono side-tan te dekke. Te senetten ikko organic intellectual ijebe Professor Nanibade best person, jibe nahi ama issue ganor solve guribatten, solution ekkan togebatten, mui mone gorong best intellectual. E somossyanor final somadhan ekkan nigilibatte. Te ei exercise-an mui mone gorong 30 tarik do elo, April majo sejot, hintu prai 10-12 dino akkedi te more phone gocche, hoide mui ekkan academic seminar gurim, tore mui invite gorongor, tui ei paribi ne no paribi? Te mui bijer gocchong, bile issue bo hi? Hoide mor book launch age, aro se poredi academic seminar, Search for a Solution to the Chakma Hajong Problem, democratic solution hoda hoye. Te mui hakkon hoda hoye ai bijer gollung, mui hamakkai em, hintu jahate mor request tare hoyonge, jahate iyen politicize no oi para, aro controversial no oi para. Te ikko political scientist ijebe se hodan hone ekka ajer. Te hoye, hoye, "We may not be interested in politics." Ami politics-ot interest no thaleyo, but politics is interested in us. Se hodan hone ekka ajer. Te siyen hodagan thum guri garai. Aro mui tare hoyonge, obo thik age, agenda, speaker honna honna thebak, more tui janej. Ami hi hoide mui se poredi aro hoda hobong, discussion an continue guribong. Hintu Chakma Hajong problem an jodi solution otte nole mui ready agong. Te seno poredi, 3-4 dino poredi te hi hoide speaker o list an di, Jarjo Mete, tar pore Bamang Tago, jigun nahi respectable, goda Arunachalot biline noi, Arunachalo bareyo tarare sinon. Te mui senetten amar je CRDO executive body member hudukkun agon, gaonburo hoi ekko agon, tara loi ei hodagan chorcha gocchong, hintu tentative jekke final noi. Te bekkune prai bage sommoti dila. Te iyen do ene yo intellectual exercise. Te hodonne obo, tui hi hoide best person, iyen represent guribatten. Ene yo CRDO re dakke te, tui CRDO president, tui jene jei ama hodani hojjoi. Te ikku ama hodani hole, odo gele do je indirectly goda Changma Hajongo problem ese. Hintu iyen olode academic chorcha. Te ama hodani solution itten do ekkan gom oye hi, moddedi Arunachal government-e je relocation-o hoda hoye, bodoi 15 August 2021-ot Pema Khandu Honorable, iye de Chief Minister, te je hoda tulle, te ami jidukkun Arunachalot based civil society, student organization, then hi hoide CRDO, CCRCAP, tar pore APCSU, Mohila Samiti, CNCIAP chapter, tar pore ite Rashtriya Tribal Sangh, tar pore hi hoide Hajong Students Union, bekkune milinei already ami ekko Joint Action Committee baneye. Te se Joint Action Committee bo under-e ami je memorandum un submit gocche, se memorandum ot already amar proposal, solution already government oidu jiye, Home Minister oidu jiye, Chief Minister oidu jiye, Prime Minister oidu jiye. Te siyot ami hi lekke? Ami siyot lekke je amar permanent solution pebatten either full-fledged restoration of rights, including ST status, PRC, tar pore ration card, trade license, bekkani je odhikarani amar lage, onyo amar local bhei bonune jeni pan, amiyo seni pedong. Through assimilation ba integration, political integration. Te siyen best hi hoide solution. Siyen olode amar option one. Te ami hoide iyen judi noi, amar Chakma Hajong bheiunore, bonunore separate territorial council ba regional council do, judi equal ami judi treatment no pedi oi, onyo odhikarani judi amare no do, tahole amare separate uju hoda amare belok guri do. Beye beye judi ami thei no pari, amare belok guri do. Te amare belok guriba, hintu central government-e fund dibo, central government-e administration guribo. Se hodagan. Te siyen do bekkunor hi hoide hodo gele je bek CBO-sunor mili je hoyong, Joint Action Committee umbrella under-e bekkunor sommoti age. Te mone mone mor siyenei hi hoide sinta dhara elo. Te sidu Itanagar jenei edokke replace gurim se hodani mui mo hi hoide boktobbo ragebatte no hi hoide research gora docchong, study gorongor. Te jahatu durbhagyojonok seminar bo do noi, karon bodoi 25 tarik parapang Professor Nani Bade jekke ta Facebook-ot se book launch aro seminar-o pamphlet-to diye, share gocche Facebook-ot. Prai bhag manye je local tribal population je agon, tara bekkune ta Facebook-ot judi tumi sode oi, prai positive comment dedon, good initiative hodon, iyen dol, ei problem an solve gorana usit, bej bhage don. Hintu se moddhe amar hoyekko Noida based ba Delhi based organization je negative comment don Facebook-ot, jehetu hudukkune hoyonde Chakma uno hamani hi hoide bana Chakma Hajong Elder Forum aro hi hoide CDFI e gorer. Te sedokke guri negative comment dinedi social media-t ekkan hi hoide more hitten dakkon, Mohendro hi hoide haralloi consult no gore, te hi hoide gai gai jar dialogue-ot bojelloi, se hodani disinformation campaign-o dokke guri saleyon. Te mui do bej Facebook-ot no ejong, aro mui bej noyo legong. In fact, social media group-ot, WhatsApp group-ot, hi hoide, balokkani negative comment dena poredi iye noi niyo, 28 tarik April-ot Arunachal Times-ot ama Delhi based human rights activist bekkune hobor po, Suhas Chakma. Te ekko article-o likke, Chakma Hajong imbroglio, victim of politics, sedokke guri ekko article-o likke, jiyot nahi te nang gurinei oye CRDO hi hoide 25th March 2021-ot dibanot Chief Minister Pema Khandu-re ekko memorandum submit gocche, jiyot nahi tar pore ST, PRC, aro Union Territory makke, se hoda hoinei iyeno likke je agedi mainstream Chakma une bile general status ijebe huji, se hodano likke. Te bablok belok, mui do mone gorong je status general ijebe judi huji oda, 2017-ot je Rajnath Singh-e limited citizenship dibar hoye, bekkune accept gorilakkon. Te hitten accept no goron, karon ami judi sustainable odhikaran judi pebar sedi oi, jiyen nahi ami baji paribong, amar livelihood, hoyekjone paribak general ijebe, jigun nahi se sujog subideni padon. Hintu amattun baba puribo de bego goribbo, bego nirihobo, te hi ST sara, PRC sara, gome dalai economically ba financially stand oi paribo? Mui mone no gorong te paribo. Senetten amar iyen biret ottonto dorkar. Ama odhikarani, ama demand-ani, jahate ami manjottun pressure-ot noi nei, dilute no guri para. Karon ami judi dialogue guri, sekke amar negotiation-ot botte siyot already hi hoide bar-bo toledi obo. Senetten ami ugure hoitte try gurinei raise gorana, bar-bo amar raise gorana, toledi noi. Te ja hok, seminar-an do no olo, te poredi suno jiyede, hoyekjone nahi AAPSU-unore gudeyon, hobor don, tarare borkeyon, te social media-t je hajor bijor je dekkon tara, sini loi tara hoyekko section-e mone no holeyo seminar-an interrupt guribatten baddo oyon. Te amar je sujog, sonar sujog jibe elo academic solution, hono ekkan pebong ne na, se jinissan pudi tuli no ailong. Te hoyekjone er moddhedi Jodipurot, se nomborot meeting-o gocchon, hoyekkan video-yo circulate oye. Mohendro bile dialogue-ot jiye gai gai, consultation no gore. Relocation gorelloi. Te bablok beilok, ekka guri judi tumi picchedi jo, itihas judi sode oi, Mohendro ikkunu noi, jekke jekke lakki, Gegong Apongo time-ottun dhurinei, mujungedi buk dinedi, ama odhikaranittun CCRCAP-r founder general secretary ijebe 91-ottun dhuri ham guri guri at least jedokkon song sagori no somai, sedokkon song 96 song mui ham guri guri elung directly. Se porediyo indirectly je elung, ejo agon. Itten ama jatbe tara judi duk pande oi, onyo jattun mujungedi jebak, ami itten picchedi jedong, ami itten olo guri siyot thedong. Te se relocation-o hoda ekka guri sele tumi hobor po, Joint Action Committee hitten baneye ami. Primarily sen oppose guribatten. In fact, CRDO olode mui mone gorong amongst the first CBOs je nahi openly relocation an oppose gocche. Memorandum di. Ami murile idu, bajile idu, se hodagan CRDO hoye de. Ami hi alu bosta ne suguri bosta de? Amare iyottun iyot relocate gottak, se hoda honna hoye, CRDO hoye de. In fact, CRDO ye no hoye. Amare already 57 bojor agedi, 58 bojor agedi relocation gora already oye. Te aro relocation question aro itten ejette. Te senetten tumi mone guri paro, hono jone bana ekkan academic seminar-ot jeinei je hi relocation guri paribo ne nahi? Nahi mui gurim bi? Mor nijor attiyo, bap ma, bek bei bon, sagocche hi hoide, ongso bongso bek idu. Te mui hi tarare relocation guribar sem ne nahi? Te senekken hudukkune je disinformation, mije mije guri mispropaganda guribar sadon, mui tomare request gorong, se hodani social media jeni eje, seni sok hadinei accept no goccho, blindly accept no goccho. Ekka babi seyo, Totto talabi goccho, hi gecche guri oi ni. Te aro bohut manye jan, seminar-ot jan, literary festival-ot jan, Changma ugure boi PhD legon, research goron, hi hi tara proposal don. Te seni hi mui oppose gocchong? Hono jone judi TV channel-ot jeinei je judi Changma ugure hondoi, seni hi ami oppose gori? Hodokkani amattun bujo puribo. Academic seminar hare hoi? Jiyot hono siyot official sanction nei, siyot hono state government involved noi, central government involved noi, AAPSU-yo directly involved noi. Te se seminar-anot pojjonto jebatte no dena, aro edokkani hoda social media-t mije mije guri nigile dena. Te tumi buji paro, ami hudu guri loi. Ama bobissoan hi obo? Te hintu CRDO suruttun duri sotto, biswas, aro openness, truth, trust aro transparency tinan value loinei loi ham gore. Te senetten harore durinei ba harore huji guribatten, harore favor guribatten CRDO amar je demand age, CRDO-r je charter of demands age, seni honodin no bodolebo. Hitten se demand ani, se charter ani ami public-koi meeting guri garai 20-25 gaonburo jiyot nahi iyot sot sot manuj ei ai, se charter ani, se demand ani bana oyede. Senetten mui aja gorong toma idu je hodani bujei dilung, sposto bhabe tumi seni monot je purung parang age seni clear oye. Te aro judi detail-e hobor pele, hobor pebar jo, tumi nije CRDO website-ot jo, bekkani amar lega age, CRDO objective hi, mission hi, vision hi, tar pore CRDO-r hi hi ham gocche, newsletter hoite bek detail-e lega age. CRDO prai 3-4 maje ama statement ani di, te senetten Professor Nani bade CRDO website-ottun balokkani hoda loye, te siyeni boibo do acknowledge gocche. Te senetten mui mone gorong je hodani manye hodon, aba boiyere je uror, seni loi tumi olo jolo no oyo. Hi CRDO ho, hi Joint Action Committee member un ho, hi gaonbura panchayat je sodosyo agon, hi tara ho, tarar praibak amar je CRDO organic narrative age, se narrative anore support age. Amattun full fledged rights lagibo. Ar nohole amare separate iye je regional council o lagibo. In fact, ei boibot last page-ot se hodagan Professor Nani bade ta boibot, page number 350, already duri tulle. Creation of Chakma Regional Council to be directly controlled by the Government of India. Grant of RPC to the Chakmas. Chakmas to be settled within the state. Already te ei hodani pudi tulli. Te senetten manyo hoda loi social media-t hi ejer, seni loi bokkol no oyo. Bhogoban Buddho idu ami prarthona guribong, sottogan duri thebong, karon sil palana, dhormoan rokke golle harore doribar nei. Ami amar je ekkan solution, se solution-an mui aja gorong jadi madi nigile paribong. Te ikkunu iddur hoinei ei hodagan thum gollung. Atturu turu. Ju ju.